Now, fanya disei. Ngiyaniqala. Fane kujenjeni ngiyandibala. Kane kujenjeni ngibambe manje. Fane kujenjeni yebhudu. Indetha ndifuna ukubiza isifele zasekhaya. Ndithi ukunqula ukuthandaza. Asenje shumisa amathambo amhlophe futhi izinto ungumntu abafana ithubeni umsebenzi ukuthi umamela nenkomo zikamanini. Lozala Moses. Akawa nomuna ngomthetho lecela konje. Ishukumise nawo wena. Mama kakade. Oyena mnene sipasiphe baphilile. Often was my singing last time so ngani. Yasinzatha kumakhulu. Ndithi ndiyababiza ababonke mnalento ndibonda abantu basodlamene. Ongemnyama usuku. Ndisimakhali. Ndiphinde kuthandathe ndenje nje emabhileni. Anavele ke mnapha ekhaya. Ukhokhokazi wami othiwa nguMadlambu lokwayelile kawuka phaya ekhaya khulu lithi andihamba kuthiwe waze wamphikisa uMadlambu yayintombi yakhe besides 12 enyaweni intombi engaka kama wayengathi xa umyeni wakhe ongukhokho xa ecingile ngaloo mini wadicide into yoba akupha phaya khona namhlanje kuthiwa ukuba kwasekuseni ahlale emnyango yonke imini uzayisithi ehleli phaa umyeni ulapha emva kwakhe bazawufika abanye ekhaya khulu ke mna isefana bazawufika abahlobo bakhe besithi bazombona umhlobo uzawuhlala ngapha ibizinzile laa ntombi apha ibhelekazi ukuboni bamncokola kude nditshonelanga kwakusahlonitshwa kulo mama wayesahlonitshwa ngoku abesoze afuna utsima phezu kwakhe uzawuhlala phaa azibonele ndithi ke ndiyakwashumisa longathambo angamele phezu kwami ndiphinde kwakhona ndithathathi ndiyokojola umphambo koqela umthelo womthwakazi ndikwazi omele krista ngaphesheya bomlanjana ndithi nalapho umama kafofo wakojola nam kwenzeka uba imbewu yojola izowubikela ekhaya nam unyana kwabethiwa yintana yakandala nomveli nqange fakwe kwesi simo sothando lungelabika kwakwadondobe umama kakhokho wazivusa ngaye wathi abunganga phaa kwatsho eli gazi ngela lapha ndiyabulela lethunathi ntosheshe umama mngunamsiya ngirikomsiya kuthi basimthwamatsiwazeteobenzinanekukho timkena
ndithetha nabantu ndibaxelela ngehambo yakho yokwamkela isikhozi sabantu abadala. Ndithi mna ihambo yabantu abadala yandisonga, yandihlobanisa, yandibuyisela isilelekweni sikamama. Le ncwadi ndiyiphethe apha ukuba umama ebengekho nabo bonke ndithetha ngabo kule ncwadi ngendingekho kule ndawo wancama yabingulo yabadala ilishwabanise kwathathwa yonke into, kwathathwa ngona, kwathathwa kwanto, kodwa unozala wandiphakamela. Nami bethe eyona ndawo ndiyithetha ngayo namhlanje is the displacement of women. Phambi koba ndiqale ke mandenje nje kuba ndithe ndawunikwa umqombothi ndawabhala amakhashekazi endihamba nawo kuba ayashukuma emzimbeni, ayathi uba akhona, ayabonga. Ndithi ke isuku wena eselapha ekhaya lezivele zenu nonke abazileyo abakhoyo, ndithi makwande kukhanye bantwana bekazi, sihlale sibambisene kanje, sihlale siyazi indawo yethu. Xa ungumuntu ongumama unetyala kuba kaloku ndinake kwasesidubeni uthwalo zangankosi. Ndithi sendihamba ndinyantsuka ubona uba ngumntu ozala inkosi lolu. Ndathi ke kuloo hambo yabo uzala inkosi ndathi mandibhale. Mac, I'm very happy to see you, my brother. The last time sasibonana sasiku-Poetry Africa. Yes. I think it was over 10 years ago. And now we see other here, ndiyabulela kakhulu khona. Ndifuna uke ndinifundele apha nje xa ndifike ndafika oobhuti bethetha ndathi kuzofuneka ndibafundele le poem. Incwadi yam yeyesithathu kwincwadi zam encwadi, ibizwa Ancestral Memories. Mna ke imandate yam endinikwe ngabantu abadala yeyomnyaka ngobhala. Ndibabuhlungu xa ndibona abantu abathwasileyo, umntu uthi xa umbuza uba ithini imandate yam. That's ithongo kuwe yintoni kanye uma uzoyenza. Uba kaloku ngoku sihamba siyotshona kamhlaba yale ndawo siyofakwazi. Sokoboko zandlini, zithi zangoma zandlini. Sanubalele, sibalele nokuthembela. Zinakise ndivile ndodala. Umoya ukudla kuthanda kona, cela ukabona ugogo. Cela ukabona ugogo, ndizokuthetha. Kuyatshiwo ke kuthiwe umoya ukudla kuthanda kona. Lesinento ebekuthemba ndizowuthetha ngayo, kodwa umoya xa undithuma kwenye indawo mandiye kukho isizathu. Kuba kaloku ziziveleko zesizwe. Uyabona uba ithongo lakho zange lakunika imandate, uyahamba uzula. Uyahamba uyotshona emhlawumbi uyalingana, uyotshona emanguza, uyotshona eMozambique. Kuba ufuna into yofafaza. Ndathi ke mna ndikamnika imandate yam kwathiwa uzubhala. Ubhale wazi into yoba wena as a cultural guardian, your role is to evoke spirit through consciousness, through word, through chants, prayers and meditation. Ndiyaqalela into yoba funeka uqiniseke into yoba you are always present. Yabona mna ihambo ndathatha ndasiwa kutatam. Habe ndibona eqale kwenam andikayifumana imandate and everything. Ndisisiwa umakhulu wam uMabongo. Wathawundisa khona. Yabe ndibona ndiunderstand mani ithini kanye le nto. Kulapho khona ndafundiswa nge-lineage yasekhaya. Ndasike ekhaya ndabe ndifundela isangoma xa a friend of mine, some of you might know her, Ugogo Mranyezi, she does a lot of contributions. Go Facebook, not TikTok.
when she came from America, engiwaseZimbabwe, kwathi Thongo namthatha akazombeka eSouth Africa. Wathi gogo wayegqokela abakibo xa esithi ndigulisile, wathi, oh, wenza into zakokwabo. I did not understand. I thought uyandibhoxa. Yaqonda inoba ngihamba ukuthwasa kwami ayikho nzama. But ndafumanisa ukuthi no. Ndiyimfengule. Now, part of the history yamamfengu is displacement. Spiritual, cultural, linguistic, and anything you can think of, among them have experienced it. To the point of which abantu abaninzi banduze athi ngokuphosa abanze i-cake into this course. Bathi ukuthenga ukuthi wasewu kungoba. Ndithi mna isiduko sami ndingungulu, umbafana ithukela. Already that tells you the story of my journey ndizofika e-Eastern Cape. Kubalulekile beka umuntu uzazi because already abantu abaninzi even isiduko sabo ukuthi akasilandeleli. Ndicela zeni ukuthi nifike emakhaya today. Uzibuza ukuthi isithakazelo sasekhaya zithini. Because those tell you the story even ngempande yabo way. Uzohamba uyothwasa. Ubuye bithi Thongo lahle yonke la nto uyinikiwe. Bebekuvulela nje thina sakunika impande yethu. Kulapho ke ngoku story sosile wathi umcobane nogobele. Kuba ke ngokathi ulahleza ngozakali no. Ukuyokubisa ithongo lakho. Sisonke apha. Lento ndithetha nayo is not only for abantu abathwasile abogogo, but obviously the mandate today is for that. Singabogogo sonke because we are working with our ancestors. Thokoza. Sisonke, you are here because you had a call that invited you to come and hear what is being said today here. This space, when you walk into it, you can feel this is a different caliber of people that is in this space, inhabiting this space. Therefore, it means that my vibration has to rise to their own level of vibration. Therefore, my vibration has to vibrate enough to purge and exercise any depression, any self-doubt, any level of potential within the people in this space when they walk out. You can never be a healer and walk into a space and live light what you can never. Not just a school, but when you have the ability and the resources to fix and heal that person. Therefore, it means that even though Mama, if you know that wherever you walk, you are healing. If you don't have a mandate in life, you can't agenda and other places. You must know, if you came here empty-handed, I'm very sorry. Next time, prepare when you come into a space like this. Come with the right set, ready to receive. What you come there now, when I'm going to talk about tonight, you're very smart. Inside. Yes, that I came to feed on energies. Therefore, when I enter that space, I must make sure that they are by the time I leave, I will leave by positive energies, in negative energies, so that they can be depressed. Therefore, if you go into a space, make sure that already the agenda because if we empty vessels, then anything can inhabit you. So actually more please. I came here knowing this is what I'm going to talk about. But now I want to speak to the healers. For each and every one of you who is here to know that you are a healer. When we walked in, let's say, to figure out who is or the power. Dahlala ngamkela ngamamela ngambachini kabathi le ndatsho kumandaba athi mandaba women's conference apha okay ayifike ngathi hey kungabothi akanango mama abantu amaphini bade bazamise ngamabani ndathi awuyazamisa i-attention kuye nditheke ndawo ngololo besandikwazi ungathethi nge-first born son. Firstborn son, all the weight on his shoulders. Oh.
so broad and proud. A boy born first to son and his father's pride. A lineage unbroken, a legacy deep. Ancestral memories, a firstborn son's keep. The echoes of battles, the clash of the blade, the whispers of conquest, the lands they invaded, rest upon his shoulders. His foremothers' courage, their strength he must own, embracing their legacy, his burden to bear and to growth. Yet in the shadows, there's more that he sees. The stories are told, the voices that please, the tears of the women, the pain of their lives, the wisdom and beauty that shaped his first breath. He walks with his fathers, yet dances with grace. Both warrior and poet, a balance to find each pace. For in the twilight, you will find his true path, to wander the past and forge a new future to strive. Oh, the weight on his shoulders, so broad and so proud. A boy born first the son and his father's loud ancestor. Ancestral memories, a firstborn son's care. The world awaits for him to rise and to lead. That is my contribution. Ndingenenywele ifasikoti. Ngangena ngaqonda ila men's conference ithi ngafana lihleli nje apha ndiyozela kanti ndimakele ndiyabafuma ndifuna ukuba ngaba bayayiva nale nto ithethwayo. Ndizama ukuthi ke bobunti bethu. We live in a world where women feels displaced because of her vulnerability or by no mom. We live in a place where we need to groom our sons to become fathers and protectors. We live in a world where we need to coerce the men to walk the journey with us, remembering who they are as warriors and protectors. We live in a world where we need our brothers to hold our hands and say what they need. The metals are funny, ukuthi niyenze le nto. Njengoba bengishilo umoya uthatha khona. Kunekhobe embaba endifuna umifundela. By the way, 5 incwadi zawo yesipublish. Yeah. The first one is called I Declare an Offering of Love for Words. And it's worn in our wives, behind the river wives. For you has to go a tree by woman. And the kulade meku rising crop, chizo rising crop, is a space holder for those who are going through their spiritual life. As a warrior, and I've been since then, I'm trying to time man. The next 3 weeks in the Eastern Cape, we couldn't car. The about 12 Sunday, I can pin some my lap. So in this album, we are dissectors in the beginning years of the 40. Left like history month conversations. Mind that we will be like, we need to return to our true selves. We need to evoke our higher selves to be able to navigate the spaces that we find ourselves in. Then the ancestral memories. And Enya Msuma's Odyssey. And then the other one is the seer's gift. That one speaks to those, obviously the scripture. So if you see, there is a pattern. They all touch on spirituality. And the one was when I'm at 100. Jigas they look color, jigas they look there. I'm at home, I will wash and this okay. Jigam little Victor Shalaki. Go to where
ndithi hayi asigidi kanjani apha kanti kusendaweni yakho kanti ndizowukhulisa bani apha so ndiyavuya kakhulu uba ndilapha ndisela nje unifundela ipoem lithi I am isizathu soba ndifuna unipha yona into yoba ndifuna uzuthukuma apha kusikhumbule uba ungubani ukhumbule nencoko obuse kuyo apha nendima ofanele uba uyayidlala ekulina njengoba bendishini ifanele uba ndithetha kakhulu le displace nendiyoma kodwa ibonke izakuthanda khona I am who I am. I am who I am, my ancestors' seed. A tapestry of lines of words unsaid, woven in time, etched in blood and bone. Their stories mine, in flesh and in stones. I carry their laughter, their tears and their sighs, their hopes and dreams, their joys and their lies. Aircraft blends yourself, cut yourself of those lies. As a healer, part of humanity, I will shamble police to the cars. But I said, athi xa ejongiselela kukhonto kulapho athi lo mfo igazi lam lawakhala liphezu kwakho iyandiyovuka kwesizukulwane kuthiwe sizukulwana sifuna igazi lethu kaloku khokho wakho okanye ukhokho kakhokho wandithatha lingekafika ixesha lakho endiyakuhlaba ngoko isiphiwo nempiliso lekufanele uba ndiphilisa ngayo zange ngithukezekise wena ke ukhokho wakho wenzayo uzawusithatha esi siphiwo sam kodwa funeka uqala umhlambulule kuqala ndiwunike sona vele beloo ntlamba yakho sixomba ngabelezi kuthiwe ugobisa ibamba kuthi ugobisa ibamba ekho kwadondolo ubani lo kanti ngulaa mntu phakamile ngokugqibisa igama lakhe ndiwenza umqolo phakathi kwakho their strength and resilience, their love and their hate, all entwined in every part of my fate. Their voices echo in every one of my breath. Their courage runs through my gremlin hands and feet. Their souls, their guns, their prayers, and their cries all mingle in the rhythm of my heart's beat rise. I am the sum of all they are. Their legacy I hold in this wanted war. To honor, to keep their memory bright, I'll walk the path they teach for me through the night. Kuthiwa eSouth Africa sine-sunset laws. Unento ebalulekileyo ngamaxesha ekufuneka uyazi. Ixesha nalinye linabalilazibayo. Ungaphakama uthi uyakuphahla okanye uthi uyathandaza ngexesha labathakathi. Ask the guys, leliphi ixesha linye. Buwa! Ungahambi nendlela eyaziwa ngabantu bonke kubone besithi hayi kuthandaza nge-13-12 kanti wena labizo sifika khona. Idabula imali yokusa ngo-6 ekuseni. Uhlali unokucela umane usithi mna kutheni into zam zinenzeki kanti awulazi ixesha nentetha ethethwayo ngabantu bakho. Banxiba njani abantu bakokwenu? Xa besiya besiyokwenza ntoni? Bathetha njani bethetha nabanye xa kutheni? Bathoma nini? Bajame nini? Namhlanje uba there's anything that you can take from me, ndicela ubuyele ubuyele uzazi uba ubani usitshoyo uhlalutye ukuthi ubani. Know your mandate. If anything, know your mandate. Never go into a space ungazazi ukuthi uthini. The conversations that have happened, that are still going to continue to happen today, they must mean something. And they are I see it. This was Imbuzelelo. This is a reawakening year. Walk away knowing ukuthi if men land
okuyisela. Mkhulu, ndizawucela njengoko bendishilo yoba ndize ndinento yethi ndifuna kwazimalisa lokhu. Kodwa into endiyifunayo ndifuna into yoba sikwazi uhlala sihlaluthe kuba kaloku xa ungumbhali uyavala kuba kuthethwayo. I-interpretation yakho ibe yeyakho nabalandeli wakho. Kanti kukho imfihlo phakathi kwalo msebenzi. Now, my contribution towards this one was issued to bring my books. Since I said, about what does it mean for you? And balelanga na yena bayina iyazazi ubalelele. Kodwa kusho nonke vilapha you fit within what is in these stories. Yangona umendaba nondaba naye. Sala then English igama elithi lo indawo. She's one of the greatest storytellers in this country. Yes, the head writer of generations currently. She was 10 years ago, she's back again. How would we get back? Apinya kuyamba ukhani banomzila kodwa ayingumuntu ngokwazi inkolo. Bekuthethwe nge-chakras apha. Ithi loo nto funeka uyazi uba yintoni kanye owakho umzila. Ungabi ngumuntu nje ebekhona ayisimbonile okay uzibabayo. Be someone ozawubunjula. Omama sizawulenza ithuba lethu. Within this space, years. Sizothetha about the displacement of women. Ndizawuxolisa xa ndininika okanye ndinirhobisa kwithongo endayinikwayo xa ndandinikwa i-mandate to heal nomama. Ule mandate andizithetha ngazo zonke details but what I saw got top. Yayisisinombo somama esisangaphansi. Siphansi. Singoniswe ngoku ngenyanga. Ndiyandiva mos. Kubonakala uba lo mntu ufike nje what? Ndashiyeka mna kuthiwa you must clean this up. And it was ancient. I'm taking a still from time as I there is no, I could see this is ancient. Ndinxiba lakudala so sinendima enkulu yokuncancisa abantwana bethu sibancanise sibasempilweni. Sinendima enkulu yokuncancisa isizwe sethu sisinyange nempiliso le ilapha phakathi kuthi. Ndiyabuya bomama nabantu abatsha ndiyabuya. Imandate yami inomntu wonke kuyo phakathi, inamakhehla, inogogo, inabantu abasha, inamathwasana, zonke zikhona. Xa ndisitsho-ke ndithi ndiyabulela bantwana badala. Ndiyanibuka. I'm very proud of you. It's raining. Siyayazi nathi imvula ithetha ukuthini kuthi. Siyayazi nayo ithetha ukuthini. Ndithi-ke mabantu. Umntakwethu utrayetha wami ndivesithi xa ndisithi kule sivala ndifestile. Bengena amathonzi ndibona bangena kakhulu. Saba mbethe kamandi exesha ndivalela ke festile. Wathi kungeyi funeka ndindibume kantoni ndiyedinga le muntu. Ndiye phaa kwenu. That is how life works. Mna bendicela kuvalela ifestile kaloku ndithume iyezini. Xa uyinyanga kulapho njalo. Noba sistory osibona ndisenze TV okanye ngisenze storytelling estage-ini iyanyanzeleka uba mandiphume sambo. Awunamsa kuthi ngefani zenje. Xa ndizawuyeka ndibalisele phaa kula platform kuthiwa nguTikTok. Ndibaleka ixesha elide kakhulu. Ndafaka ividiyo mos bayathetha abantu phaa baphosta ndithi baphosta. Wafika nomfana wathi kungubi. Utsho wathi ndabethi yamhle ndilalaza nabo kodwa emntana akho senapho. Sure.
But uyazi into engihlelisayo into yoba ndathi xa ndimphendula ndijonge igama lakhe, hayi mandlovu, impande yakhe yeyokufa. Igama lakhe elibhale phayana lithi ngumntu ongenawo zabona ebushela nini nangaphi na. Now abantu bathi la platform sukangayo ukuthi me understand I'm within my mandate. I'm carrying out my mandate. Kufanele ndiminyaka. That ukungazazi zeyezini kodwa kufike ndilingene. Ayindilingene. Ndathi ngicela uziwami ngekhaya. Uthi bakucacisele ngegama labo ukuthi banithethe uthini. Hayi. Wogqiba uhambe esitubeni sakho. Kujonga isiduko sakho sithini na. Abantu abaninzi bayazi bonke umuntu ukhona uyavukelwa ukuqonda abayazi thina. Kukho abantu umuntu one-depression. Azi ukuthi bakuthende bane-depression. Ela xesha ayajonga esidukweni sakhe unguthabiso. Kufanele uba wona benjizona namhlanje amasonto kababa. So now how do you cleanse yourself of the generational curse? Kuba kaloku into could happen ukuthi ukhokho kakhokho wakhe wayengengothabiso. But through izenzo zakhe nehambo yakhe. Yes, okanye wayeyena nelithi assassinist yalapha kule kingdom. Kusaziwa into yoba hayi kuthabile izona yenza into kodwa ngomso. Now that means kuye kwi-lineage yakho ezinye zezinto ezisenza zethe basisithi zifuna siscrutinize. Kuba uzawuhlela uzibuzwa uthanda usenzeka so, uthanda usenzeka so. Omnye ufumana ifemeli ethile kuthiwa heyi abafana balapha hayi mani hayi bayenza imvuka. Kuvela abantu. Yeah, that's all, man. Ewe, ulandela isiduko sakhe. But in the current dispensation, does it serve that person to follow esiduko soba wena by nature impande yakho ithi xovela makakuthela? Ewe. So now how do you cleanse that? What if it was a curse that was put upon this person by a woman? Awayemenze into ethile yaphela ibombatha lelo. And you see, there's coolers sijayini. Let's take this. And the table was called after you said Bovela. Again. So you need to understand these things so that when what I noted does not align with me, how do I fix it? So my dear healers, and if Tina abaniwe lo msebenzi understand the mandate yethu, then isizwe sasisisheke kuba sawuvula amanga for the sake of relevance. Banekhala ka ubuyayo kuthiwe hayi mani uthanda ingekho bani kanti wena wawuthwasele nje into yoba mawunyange isibongo mawulungise uli-alayine wami. It's not within your lineage and your calling into yoba makusoloko kamathwasa apha. Uhambe ngokuyofuna into zokupaphaza because unepressure kagogo ngoba isibhamu omonayo kasoloko kuphela. That time uphinde ngokugula ingathi awunyango wakho. Awunyangile ngokubonakala. Xa bawunyangile. Yabona ungagugulisha ujonge i-picture, ugugulisha ube nestori sami ivele epheshweni. Uzayibona la picture yahlukile kunangoku. Because I've done the work. I've done the work. And if you are a healer, someone must come into your space and live healed. They must live hopeful. Nami kule that ndifike ngizonyangwa. Bendingasaba nje uzonyanga, bendizonyangwa nami. Ngalo mazwi ndiyabulela futhi nani. Nihlale nithi. I'm going to hire you. Oh, okay.
ubhataliwe. Yes, well, ikhona indlela yokubhatala basive. One-search andinayo imali. Ikhona i-currency online. Ndizokuqasha ngoku. Uthethile ngapha. Kwathi qho apha ku-weekly view. Uthe kwanele. Omama baphinda, let's see the beautiful ladies in the house. I'm going to conceptualize a program called Kwanele Bafazi. Masibuye. Yeah? Kwanele Bafazi Masibuye, and she's going to help it. Now, the mandate, this really mandate, the mandate of this program is to have Imbizo Yoba to sit and not only talk about men at trash, to talk about the displacement of women in this time and space, and how far gone and what to do to come back. Because if a woman is lost, nations are lost. A lot of people may hear what I say on social media and say, yeah, I'm misogynist today. Let me tell you one thing. I can only give birth to one nation. I'm a in her womb, she can carry 12 nations. You know that? Who is greater? Now, if I'm lost, if she is lost, how many nations are lost? Because sazalama mbanda, washukana nam, watibana nochawe, weza namachawe, washukana watibana nokhabu, ungasiba befunani katswaneni, kodwa ufikile. How many nations get displaced because of one woman? Now we must start to count our currency as humanity. We must start to count our currency as humanity. Tina, as far as we cannot feed a nation, we can give a nation existence. That's the program. Now the principal was called, right? Parikaya, I've got a village. Built naturally, with natural equipment, it's natural technology. From the soil, the trees, the grass, nothing in that village is bought in the shop. And we built it with these hands. Who put them? In terms of body food, I went away. Oh, tell me the Nagania. I think the body say your brother will tell you, yes. Some said, now, who went? I was much over, no tell it. Now, more food. Now I get no Zaki, Zakine Lapaya. No two, how, because of my Januklia. Deep Shona Toma. The reason why this village was built was to teach exactly what you were talking about. Uguti, this institution of teaching our culture, we can actually build it ourselves from scratch. We don't need funding, we don't need external power. Right? Now, yesterday, normally Zofika and enjoy it. This will pull up very, very soon. And I'm not going to open it. Now we want to pull up. A city
nisibukele. My new show, Inima, is coming on Mzansi Magic. Ngicela niyibukele. Niyayiva nani igama lithi Inima ngithi? So sizakubobolana nayo. Sistory somuntu but aniziswe uso lithi loo nto leyo. Ikhona indima efanele ngidlale. Angithishilo wathi kwanele Inima abafazi masibuyele siqiniso. Anazi. Magic always happens in spaces where spirits are not restricted. How do you restrict your spirit? Yabona ubafo nangumshelila uze nana nokokwana. Abuya ngiyani bese nginawo labantu. Ukuba bemconvince la indlela ukuthi asiye man. Sobona lapha sobomfaka lapha kumnandi. Ubapho uthi ukwana man ingawe alo abawakho lo abakhuluma kakhulu onganika abantu i-chance yokukhuluma uyofuna ndaba hayi ukuba namconvince. His spirit is already locked up in a prison of his own creation. Uzofika ama athi what a waste of time. But when the spirit is free, uzofika that even the smallest thing is going to create the best memory. Even the smallest thing is going to create the best memory. Now, ukumkanya, akutatani po into umsebenzi wakho man. Bengifuna ukuthi nje, yazi mafethu makukhuluma umuntu akulimaze inside. You cannot help but to put a case for the ultra-optimule. Usispo giloba kukhulume ngaye. Usamkhumbula? Does it not? Not a TV, does it not? Ekhaya. I'm the younger brother. I am Ukuli Zile. Yeah. You used to write, she used to translate. She used to work with my sister, good generation. She wrote